Bornija Men Teron arong arong asar asopo Nogen Teron achor anut kaprek apinso along chokadunjui. Dhansiri constituency keparlo kilometer 10 Upper Dillai Jisekari Timung amekar Sarsing Rongpi keso cholonglo. Phuloni APHLC aro pen Holy Infant School Principal aphan karchupon. Dhansiri constituency keparlo kilometer 10 Upper Dillai Jisekari Timung amekar Sarsing Rongpi keso cholonglo. Akeso amen ke amoi aripi kachingjok lapen kidney stone kedamtang Diphu Medical College lapen Diphu Rengkuli along setame keso chelangbomlo. Bonsitame keso abang akele so thujet amat un-elo pudet. Lasi along kapreksi chevan nangkoklo. Non amat ke Dimapur Faith Hospital alongsi keso chelangbom. Lasi kedo-an tangka haihui setame iklaplo. Non abang ke keso kachelang-iji aphan ta tangka kidurelo. Lasi Sarsing Rongpi achor Rumila Terangpi ahin pen kachiningri CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nangrapdun ikvek tha pusi chiningripon. Lapen ke asap sovet setame KSA Upper Dillai G Branch ahin pen ta kerap pajirdamlo. Jasemet pet KSA Upper Dillai G Branch Committee ahin pen Doctor Tuliram Ronghang aphan chiningridunlo. Doctor Tuliram Ronghang ke a constituency tin akesung amonit aphan rapdun. Lapen ke asap sovet setame KSA Upper Dillai G Branch ahin pen ta kerap pajirdamlo. Jasemet pet KSA Upper Dillai G Branch Committee ahin pen Doctor Tuliram Ronghang aphan chiningridunlo. Doctor Tuliram Ronghang a constituency tin kesung amonit aphan ke rapdun la bonsetame Dhansiri constituency amonit aphan ke kerap le chohang setame rapdunde pinlang. Lasi non adihu ke kanghon pen rapdunvek nangji pusi KSA Upper Dillai G Branch Committee President ahin pen chiningripon. Manja pen nangkelo birta Kiron Hanse, News Desk Report, Pei News. Accha, nanglitum kopi keso lo ni non dak chelang-ibom ke? Nelitum hem asor akeso abang ke arlong akeso dolo, anpare ako la amoi aripi along kachingjok pon, laso operation, sonni sonni operation pon. Laso keso along nanglitum ko-an bak tangka dam lo? Nelitum bang nangkepu ateng ke lakh isi ra throkkep throksikep lason nai pu sami non nelitum do-an along pen kechelang ponlo, sami non nelitum lahai kadokave kechepechok kangni aphan nelitum ave pon ya. Te labangso kesung along nangli non kacharibom BJP sorkar mate kehai Doctor Tuliram Ronghang aphan nangli kesung pen pine kachiningri alam do-ik ma? Dolo, nelitum dak Medicare along sitame nelitum chelang ponlo, sitame hadak abang ke un-e, angtan kaprek cheponlo pulo, lasi non nelitum dak hadak nelitum state pen non kaprek state alongsi nelitum kachelang vanglo, sita Dimapur Case Hospital alongsi nelitum non keso chelang ponlo. Lasi nangli ahin pen kachiningriji mate nangrap tha pu alam nangli pine alam do ma? Neli kachiningri pon kangtung athiri lahelo, itum aphan rat kechari pon CM akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan neli kachiningri pon kangtung ke lahelo, si nelitum kedo-an ajakong pen nelitum chelang ponlo, si non nelitum kachelang ponji aphan sami non ke avedet ason lasi labangso aphuthak asap sitame alangliphan sami chiningridunlo nangkacherapdunji aphan. Nelitum local MAC akehai Tudu Tama aphan sami neli chiningrilo, alangli sami labangso keso kachelang along tangka nangkacherapdunji aphan alangliphan sami neli chiningri pon parti. Non birta angton pen arjutha, pini niphai 25 Aru achiklo 2023 Borpathar Police Station keparlo Bornija Men Teron arong asar asopo Nogen Teron ahem asor kedamtang niphai 21 Bhomkuru ajo asopo akebisi Sarchingthur Teron arta ningkan 5 aphan chepondetsi anut kaprek apinso along chokadunjui. Kechokadunjui Nogen Teron achor amen lake Basapi Timung, arta 35, lasi theklongbang aling setame 9678915233 aphone number along call pen pachiniji aphan Teron ahem asor atum pen chiningripon. Nogen Teron asomar kadokave bang pho do, pinso osomar bangphli, arloso oso inut. Arnam Langpi pen nangkelo birta Porsuram Terang, News Desk Report, Pei News. Kadunjui abang ani pilo. Lasi osomar ta bikrai lang, lasi kevang nangji aphan ne vang-oi. Nahok le do, nahok le dam seta hem le chevang-oi. Netum seta jo ajat ta nangpupelo, nangtamtelo. Kevang abang le vang-oi. Nahok le do seta dam seta osomar ta ba nangchingtung ekdom hangjo hanghai lo. One lo bo. Ke atum athengno nanglitum kerap pen neli kachiningri kangtung abang lalo. Alangli mane along dunjui ba katjui abang seta me neli ahin pen ta chiningrilo. Alangli nahok le do sitame alangli hem, alangli rit kachevang aphansi neli ahin pen ta chiningrilo. Atheke alanglitum, nanglitum, nangli osomar ta bikrai lang, nanglitum chobuche chingtung angkor lang, lasi nanglitum non nakai, non la-an, pu-an arta ahut abang lahai kekdang kamatha chekengke lahai abang a-order abang avesi nanglitum puthot hem rit keklar ba hem rit chobuche pame chingtung pame aphan matha kirlasi arbung arphe chevang-iknoi pusi neli ahin pen sitame pini la pherangke atum athengno pen neli nangliphan ta nangchiningri nanghangtoilo. Neli men ke pulo rong ta, neli men ke Nogen Teron pulo, rong ta men Teron arong lo. Ke neli hem asor amen ke Basapi Timungpi. Alang Deobar arni boyar ta dun. Osomar atum han han an ta dun pikang lang amat ajo 7 baji ne 8 baji ne apor si kedam thek an delo. Neli ta chongda dam damjuilo. Lasi nahok le do na dam seta kichipa kevangji aphan abang le chesik noi lapulo. Osomar atum do. Ke neli ta nuveta jo choklem thekthedetpo. Lapu chiningrilo. Tangte nanglitum osomar abang ko-an do-iklo? Osomar ke lahai ke jo. Bang thom aru tu tu nu. Bang pho, osomar aphai. Akur tha amen ke Jirjar. Jirlong. Non chepondet abang ke Chingthur pulo. Te non chepon, Justin dolang. Non chepondet abang ke. Chematha tiklo. Osomar atum do. Malo. Tangte nanglitum penang an arji dingklui arni penang atum lason chebohong chengchek lason do-ik ma nangtum penang songbong? Ave. Chi hopta si kevang, kevang ta Mongolbar arni si vanglo. Neli nini thom dolang lapai pini ta ingkai kanglang lang na pinkhatlo. Neta chongda alam dia jadi pulo he. Mat la phai ta klem pilang ayar la kedam ta Honibar arni si kedam. Ke arnisi ven akang jo klem long tang ke hem khobor long chevang phitlo. Tangte nangli hem asor, alangli sarbura mate alangli sarpi hem abang ke konane arong? Terang arong. Hala lo, neli pilo hala ke. Sopi lo non damjui abang, kajui abang ke. Kasi kedo, nahok le do kedam seta, hem chevangji aphan, osomar aphan chematha ra chevangji aphan pusi. Mane kechiningrilo. Keklem mate kethan kachepaduk pulote aphet ale longpon. Lakha 12 Phuloni constituency angkang along isi Holy Infant School along pen pining HSLC asatlang kipidun pen kepe atum an pass pon-et. Niphai 25 arni Phuloni APHLC aro atum pen isi karjulong pen ning karong ning kangsam ajok Holy Infant School Principal Robert Tokbi aphan karchodam athe HSLC asatlang Holy Infant School along pen bang 29 atum tokdunlo. Laso angbong pen bang 19 atum first division lapen bang 10 atum second anangdeng chepa-undun pen mate satlang ketok atum anta inut ta kesangpon ave lapen bangso along inut Nupur Ranja Bora pu abang distinction chepondunlo. All subject letter lapen laso ajok ning karong pen Phuloni aro APHLC President Dhoniram Timung pen japonsi karcho mate kachari asai dengpon. Phuloni pen nangkelo birta Dhrubo Bey, News Desk Report, Pei News. Ladak Phuloni Town High School along, ilitum Phuloni ahavar, Phuloni Tarabasa Center, labangso chingrumsi, ning karong chipisi, dak Phuloni Town Principal Roberto Bey aphan karcho si vanglo. Laso karcho amei along nanglitum media aphan sitame pan cherap cheto aphan nanglitum nang kadokave media aphan nang kadokave. Lasi ahoklo, nelitum Phuloni ahavar, mate Karbi Anglong ahavar si, ladak Phuloni Town High School a principal mate Robert Tokbi pen alangli kabor-i ajoksi, penang aningkan abangke alanglitum ongdung osomar, kipi-an osomar abangke pass ponlap. Alanglitum mo pen kachethan ateng pulote dak ke 2005 pensi labangso, oh, 2003 pen abangsi labangso Holy Infant High School abangke establish lo, lapen matric ketok cheng abangke 2011 pensi pangcheng ponlo. Halaso result sitame vangkresi penang an abangke alanglitum 100% abangsi a result ke meponlo. Labangso student abangke mo pen principal lapen headmaster pen sitame nanglitum athengno pulo, 29 jon osomar atum kipi dolo, laso angbong pen first division abangke, 19 jon abangke first division damlo, lapen ke 10 jon abangke second division abangsi damlo pulo. Tangte ilitum ladak ke klardak alam lo, Phuloni ahavar, mate Karbi Anglong ahavar aphansi isi nongme kevanlo. Alangli aphan nelitum ahin pen ta ning chekhang un-esi, labangso Phuloni ahavar pen sitame alangli aphan ansose labangso osomar aphan kepathekji aphan labangso school alo osomar aphan kethan ansose kepangri ponji aphan alangli aphan choro ponlo, lapu ho epak pensi pini labangso kachoro amei, mate karcho amei abangke nelitum alangli along vangsi archo ponlo, alanglitum lapu principal aphan lo, lapen principal ahem asor aphan lo, lapen headmaster aphan lo, alanglitum bang kethom aphansi pini labangso amei abangke karcho amei abangke paman ponlo. Lasi neli isi kachiningri a message kipi kangtung abangke lahenlo. Ladak